Nyob zoo, nyob zoo na, rov qab nyob zoo lub sij hawm tshiab rau tsoom phooj tsoom ywg sawv daws dua. Hnub no ces kuv kuj tuaj pais nram vaj na, tuaj pais nram vaj os, nej sawv daws ho nrog kuv pais nram vaj thiab na. Hnub no ces kuv pais ib leeg xwb os, kuv pais ib leeg xwb na. Nej sawv daws ho caum caum nrog kuv pais thiab. Kuv ces tuaj ib leeg xwb na, me nyuam yaus dai dej coob coob ntawm no thiab. Ces kuv yuav tuaj pais nram vaj, pais de ib qho zaub coj los hau noj na. Hmo no kuj tsaus ntuj thiab tab sis mas, ub, cas co luaj li. Tab sis mas no yuav pais de ib qho zaub los noj tso. Ces peb sawv daws mus ua ke na, no ces kuj yog tus dej os, peb tus dej Naj Hooj os, ces no ntev ntev kawg nkaus li no tsis tau tuaj pais nram vaj li. Ua, tseg tau ntev tiag tiag no li os, txij kiag thaum kuv tus nus ua tsheb sib nraus tag los ces kuv hauj lwm ntau ntau tas zog, kuv ntxhov ntxhov siab ces kuv tsis khoom tuaj li na, ces kuv niam thiab kuv ob tug niam hluas nkawd tuaj xwb, kuv tsis tau khoom tuaj li ces kuv yeej tsis tau tuaj li lawm ces hmo no kuv niam kuj tias kuv niam nkees nkees tuaj thiab kuv niam tsis txawj tsav tsheb ces kom kuv tsav tsheb cav kuv ho tuaj no na ces kuv thiaj li tuaj na. Yuav pais rau puag nram vaj kawg nkaus nram no, ces peb sawv daws ho pais saib peb lub vaj seb ho zoo li cas rau li cas thiab coj nej sawv daws mus nrog kuv saib peb lub vaj ua ke os. Zaum no ces kuv kuj tuaj txog kiag rau nram vaj no, ob peb hnub no ces zaub twb tuag tas tab sis cov no tsis tau yog peb cov na, peb cov tseem nyob nram hav no, no tseem muab cov xwb. Peb hnub no ces zaub tuag tag thiab fab fab heev os vaj na. Cov no yog peb ib tug nyab lawv cov na, cas zaub qhwv lwj tag li os, zaub qhwv mas, ob no zaub qhwv qhuav qhuav thiab zaub qhwv lwj tag li. Tej lub loj loj no los cia li lwj dub nciab no tag li os, tshuav lub plawv kiag xwb. Mus saib peb cov seb peb cov ho puas lwj thiab. Txog kiag peb lub vaj los peb lub vaj, o, kuv niam kuj ua tau ob peb lub me nyuam yeeb zoo nkauj li no thiab os. No ces kuv niam ua ua tshuaj xwb na, rau qhov tias kuj muaj muaj kab mob thiab ces lawv kuj hais zom zaws tias kab mob ces kuj haus cov no rau kuj zoo thiab no na yom, ces kuj ua tau ib qho me me ais nram vaj no ua tshuaj thiab. Kuv niam twb tuaj hlais hlais os, twb hlais hlais thiab sau sau me ntsis thiab yom, ces kuj tsis tau hlais thiab. Ob, peb cov zaub qhwv mas tab tom qhwv zom zaws na. Yog tias leej twg tsis muaj noj es xav noj los kuj hais tau na, kuv los laib rau noj. Peb cov ces tsis tau lwj na, peb cov tseem tab tom mos mos ne, tab tom mos mos zoo nkauj tas zog na. Cov phooj ywg uas nyob rau sab ntuj tim ub los no yog tias nej nyob ze ces yog nej muaj los kuj tsis hais thiab yom, yog nej tsis muaj los kuv kuj xav los rau nej noj thiab os, tab sis mas nej ho nyob deb deb ces nej tsis laib noj li. Lwm hnub tej zaum nej nyob sab tim ko ces nej kuj noj noj thiab, tab sis mas xav kom nej laib nrog peb noj peb cov thiab os, tab sis mas nej ho nyob nej ib qho thiab ces tsis laib nrog peb noj li. Cov uas nyob ze kuv no los yog tias leej twg ho los pom no los yog tias tsis muaj noj xav noj thiab no los hais kuv yeej los tau rau noj na, los pub dawb xwb os, rau qhov tias lub caij no ntau ntau ces no yeej tsis muaj neeg yuav li no, lawv yuav los yuav tsawg tsawg ces kuj muag tsis laib lawm thiab ces ua los noj xwb na lub caij no. Peb cov ces tsis tau lwj li os, tib co tab tom qhwv nplawg ntia, peb qhov av los kuj txias txias ces ob no fab tiag tiag li os, zaub qhwv zaub qhwv tab tom zoo nkauj na, tab tom zoo zoo nkauj tas zog. Ob, ces tseem muaj ib tug kab ntsig nkag no thiab. Tab tom tib co qab qab pib qhwv zom zaws, tab tom qhwv li no tab tom qab qab xwb os. Ces kuv yuav pais de ib qho zaub os, peb tsis noj zaub qhwv na, zaub qhwv ces kuj los ntau ntau thiab tsis tshua xav noj thiab. Qhov pem no ces yog qhov uas kuv niam xub ua ntxov ces peb twb los los li no tag, tsis xav noj li, lwj tas kuv niam muab los tag, ces twb hlav hlav kaus li no na cov no na. Tsis muaj zaub qhwv ces tsis xav noj zaub qhwv ces yuav pais de ib qho zaub ntsuab. Kuv ib leeg xwb ces ntshe kuv de zaub es kuv tuav tsis laib xov tooj rau peb sawv daws saib os. Cov no kuj yog zaub txhwb os, zaub txhwb, zaub xav lav tej no na. Ob hnub no vaj kuj fab fab tas zog li thiab. Peb ces tsis khoom tuaj li, kuv niam tuaj ntau xwb os, kuv tsis tshua khoom tuaj nram vaj no li. Qhov tias kuv xwm tau tias zoo li tau ib ntus no es kuv pem tsev ces kuv kuj muaj hauj lwm kawg thiab ces kuv ho tua tsis laiv thiab. Zaum no ces kuv kuj de zaub tag os, de zaub laib lawm ces los tsev na, los txog ntawm tus laj kab no, tus laj kab no mas phem tiag tiag li. Zoo no xwb na, nce no rau saud xwb na. Ces kuv kuj ib leeg xwb ces kuv ho tsis tau tuav xov tooj thaij na, vim tias kuv de zaub ces yog tias kuv tuav xov tooj no ces kuv kuj de tsis laib zaub thiab ces kuv de zaub tag ces tsaus ntuj kiag no ces de ib qho txuj lom thiab ib qho zaub iab mus hau tsuag thiab de ib qho zaub paj mus hau noj xwb os ces thiab ib qho lwm suav mus tuav kua txob ces los mus tsev na. Tej no ces yog laj kab os, ntug dej nyob ntawm no xwb na ces no los mus txoj kev pub pem tsev ces yog txoj no. Ces li ntawd na es coj nej nrog kuv tuaj tuaj tsaus ntuj kiag no thiab os es peb mam li sib ntsib dua rau lub sij hawm tshiab os.